He, Allah. Deƴƴu dey taw. Deƴƴu taw. Deƴƴu. Deƴƴu ɗon taw. Min anndi min ko an ko na birdi birdi, a yii ka? Ee, mi anndi. Janngi ko njelo on ma ndaarde ɗo. 5506 personnes. Ko njelo faalɗaa yo ndaare. Sa wii ko ɓen faalɗaa, ko ɓen ndaarete. Min. A faala siini. Ee, jiwo, mi anndi koy golle maa ɗen. Wonaa birdi birdi. Ko njelo faalɗaa yo ndaare. Ko njelo faalɗaa fii yo yewtere maa nde yaltu. Ko njelo faalɗaa yo ndaare. Abbo mi addoya ndiyan yareteeɗan taw. A hawjaa ka? Mi hawjaa, mi lanndo. Mi hawjaa. Kon wonnoɗaa wullude. Hara ko ɗum ɗon tun. Deƴƴu ɗon haa mi ara. Ndiyan ɗan udditaaka, mi yara. Dara kadi. Abbo dey wonɗo. Yaa. Accu dey. Hara tension on liɓa langa. Voilà. Yo jaaraama. On jaaraama. Ɗon e jam? Jam tun. Amen. Ça va, alhamdulillah. Ko honto e ka men Lagine? Mi ko Leeluma mi jeyaa. Leeluma Juntu. Leeluma Juntu, honto e Juntu? Ko innetee Laaɓa ɗon. Laaɓa. Eysa, ko honto njannduɗaa? Min ko Côte d'Ivoire mi heɓaa, haa mi heɓi 12 ans, après mi yehi Dakar. Mi woni ton haa mi waɗi 9 ans Dakar, mi anndaa 8 ans, ko ton mi janngi quoi, ton mi janngi kadi. Ah. Ko Sénégal jannguɗaa ne? Sénégal. Awa, an bin ga on lama ɗo ko. E, kede. Oɗo ko hombo ni? Ko min ni. Ko min. Ko an ni? Ko min. Sobe ko an fayta? Non, ko min, ko min. Jama, ndaare ko kanko ni. Abbote jama on confirma si ko an anndi huunde fof. Ko yo laaɓan jama, anndi min payngal saare birdi birdi ala. Kono ɗa laba honno? Merci, jaaraama. Et puis ɗa laba. Merci. He. Kono fii on, a tawno mi lanndorta ma ɗum. Kono acci haa ɓe timma 7000 personnes, mi ndaara si mi waawete lanndaade nan, hara jama humpitoto normal quoi. Awa, sella. He, kono mi ndaarir ma wo, mi tata ngari ma kin. Kono ko photo ma on takkidaa kon, a nanndanaa lan e ɗum. Non, anndi Allah ko muuyi kon. Ko non, on tigi ko ma accepta. Ko non piiji mi yaara e non. Allah muuyi. Eh, anndi ɗum ɗo kadi no tawa e muuyande Allah, parce que si Allah muuyanno kadi feƴƴataano e hoore. Eh, anndi a tardinay men ñande yawmal qiyama. Fiyo ni. Eh, ko feƴƴi kon a watti Allah muuyi. Non, ɗum ɗo ani piiji ni fof mi fawa e juuɗe Allah. Ko ɗum ɗo mi waawi. Ko an on mi waawi. Jooɗe ɗon waɗon yee, waɗon wuy. Tappe kerdere, yo ɓe accu, yo ɓe accu. Anndi min si mi décidi. Ay tun wi ko ma mi walle. Mi wallete. Hakkunde en e Allah. Wallete haa yiya. Jooni, laaɓana jamaa on. Ko mi lanndi ma o jaaboɗaa si ɗa anndi, sa annday na anndaa nan. Ok. Ay, ko min nunooɓe ko ɓe waɗan en ɗo 2000 partage ɗo. 2000 partage on si timmi, ay no ɗo 7000 wonɓe ndaarde. Si 2000 partage on timmi, comme ça, ɓe anndi ɗon jama on nana yewtere ma nde hara jillaaka. Depuis sooduɗaa o téléphone, anzaali mo ka? Eh, o téléphone mo mi jogiti ɗo ko iPhone 8 Plus. Ko gila 2017 mi jogiti mo. A luɓaali mo goreejo ma? Téléphone an o fayda goreɓe. Goreɓe an jogitaako téléphone. Ah, e hino ɗo de. O photo maa ɗo no jindude ka réseaux sociaux kan ni ka? Ko min non, ko min. Ko kan ɗo ni tigiri mi tiiri. Ko suudu an ɗo. Awa kadi. Ok. Accanee lan hakke si mi infectiima. Si mi wowlii ko tawata cuusiima e nder vidéo on. Naa golle am. Min kala ko woni debbo, ko teddungal woni hakkunde amen. Si tawi fija jala ay wonde, wona. Kono a hewtirii ni, a yaafoto. Laɓɓinanen jamaa on, parce que den, fewndo nodduɗaa lan, hari hiɗa stressi, hiɗa wullude, hiɗa huli piiji buy. Jooni non fii kulol reedu dandataa en ɗo ko fukkutuɗen ko. Donc, wonɓe ndaarde Paykun Saare o say ɗo, e jiwa on himo ɗo, wonɓe ndaarde Telen Konakiri ɗo no weltana, kala ka ndaari ton, e haray an e Baydi Jaribo, ko honto yiiduɗon? Wallahi mi anndaa. Hakkunde, mi anndaa, hakkunde e Allah mi anndaa. Mi anndaa mo, min koye nande fii makko, ko problème ɗo yalti. Mi anndi ministre jogo inneteeɗo Baydi Aribo no Lagine. Min mi anndaa Lagine, mi waɗaani Lagine. Ko mi yehi Lagine ko gila 2010 mi wayri Lagine. Ɗum kadi ko juntu mi yewno. Mi anndaa Conakry. Ko an juntu ɗon mi waɗi 3 mois lanni. Innuɗaa honɗum? Mi inni, min mi anndaa Gine fayda. Mi anndaa Baydi Aribo. Kon to mi fuɗɗi mo nande fii makko, ko o histoire gila heccanki. Ko koolodiri ɗo photo an e o problème makko ɗon, ko ɗon mi fuɗɗi anndude Baydi Aribo. Mi anndaa mo, mi meeɗaa nande fii makko. Parce que min mi tawaaka fayda, mi siibataa ɗuma on Lagine ɗo, actualité on Lagine ɗo fayda. Mi siibataa. Parce que mi anndi ɓay ko Sénégal e Côte d'Ivoire mi ɓuri wonde, donc intéressant la fayda. Aha. Ok. A anndaa Konaakiri? Wallahi mi tippaani leyɗe wootere. Hakkunde an e taguɗo la. Mi tippaani ɗo. Ko sabu honɗum non? Ko sabu honɗum non ɓe waɗiri ɗon foto ma? Ay, na an tun woni jiwo. Ko sabu honɗum ɓe ƴetti foto ma, ɓe takki ɗon? Ko wallahi billahi mi waawataa ma haalande ko no foto on hewtiri e on histoire ɗo. Min kadi mi fini tun, mi yii foto on no sakkitira e histoire ɗo. Parce que mi iwi golle, mi waali. Woni haa e 3 heures ni, téléphone no sona, téléphone no sona, yimɓe no partage, yimɓe am ɓen. Ɓe adame na, "Ah, Sara, foto ma ko no woni ɗaɓɓude e o histoire ɗo?" Mini, "Ah," mi ndaari no ɓe, mi numani, min kadi mi ronku faa, mi paniki no ka jemma ɗo. Parce que mi hoye, mi hoydata ɗum ɗon. Haa hannde, ko goɗɗum mum ko feƴata e nder hoore am. Billahi wallahi. Mi anndaa fii ɗum ɗon, mi politique Lagine tan mi tawaaka. Mi anndaa ɓe wonɓe ton. Few, few, few. Wallahi billahi. Si ɓila mari ɓiɓɓe goy, ko ɗum waɗi si a yii haa jooni lan liitude, ko fii ɓiɓɓe am ɓen mi woni liitude. Faami, faalaaka, parce que min mi neyraaka, mi neyraaka siga ɗii piiji ɗo. Mawɓe am ɓe ko yimɓe respectueux ɓe. Famille am on ɓe, hey, mi neyraaka e siga ɗii piiji ɗo, en fait. Ko ɗum waɗi, ko mi tawi ɗon min ko min ɓe yahani photo an on, ɓe koolii ɗon. Mama ngo kirɗanno sa, parce que ɓe, min, ah, ɓee ɗoo ɓe ronku photo goɗɗo sinaa min. Ha, ɗum no ari no kirɗala, mais ari no tuusude lan d'un moment. Parce que ko piyon ko tawata, mi anndaa fii mum. Ko wallahi billahi mi anndaa fii mum. Mi anndaa fii mum hannde, mi anndaa fii mum janngo. Yimɓe waɗii lan ɗo e piyi ko mi anndaa ko mo ƴetti photo an nawri ton. Wallahi billahi mi anndaa. Mi anndaa ko ɗum ɗo woniri. Si mi inni lan anndi honɗum ɗo woniri, haray mi fini. Mi anndaa, billahi wallahi. Mi anndaa e Aribo, hannde mi anndaa mo. Ko ɗo mi fuɗɗii mo anndude. Ɗo ka o histoire ɗo. Wallahi billahi mi anndaa mo. Mi e makko mi meeɗaa yiidude, mi meeɗaa tippude Conakry. Ko an si mi yehi Guinée, ko 2010 mi yehi to. Ko deux fois kadi mi yehi la Guinée. Ko Fuuta direct ɓe woni lay naɓude vacances. Parce que ɓay Côte d'Ivoire e Sénégal mi wonno, mawɓe amen ɓe inni yo ɓe naɓan Fuuta, mi anndoya ton quoi. Mi wi'e pulalal ngal laaɓaa moƴƴa. Parce que mi wowtaa wonugol e Fulɓe. Ko français mi ɓurata wowlude. Billahi wallahi mi anndaa o histoire ɗo. Ko no naw photo an hewtiri ɗo. Mi anndaa. Ko ɗum ɗon mi mari. Jooni non, hannde photo ma on no jinndude e hoore innde Baydi Jaribo, soi-disant ko an filmi mo. An ko honɗum marɗaa ko wi'aa yimɓe wonɓe waɗude ɗum ɗon ɓen? E ko sabu honɗum an miijiɗaa hiɓe waɗde ma ɗum ɗon? Ko mi inni ma ɗon paytun saare. Min, si tawno ko min non, si tawno la mari ko mi duwa, ko mi reproche hoore an. Si tawno la tawa e on histoire ɗo, haray no hannde la muti ka réseaux sociaux, haray no hannde mi alay justifiade, haray no hannde mi alay réclamude innocence an ngon. On faami. Partage. Je n'ai rien à voir dans cette histoire. Rien. Je ne connais même pas ce monsieur. Je vis, actualité, je ne connais même pas les actualités guinéennes. Je ne sais rien de ça. Wallahi billahi, je ne sais rien. Je l'ai vu hier là. Ka ko avant-hier, ko publication, ko yimɓe kooloniri photo an e photo makko ɗon no wowla. Ko ɗo mi anndi fii on cadre ɗo. Je le connais même pas. Mi ko mi anndi la Guinée, ko opposant ɓe ɓe tun mi anndi. C'est fini. Si feƴƴi ɗo mi annday hombo woni hombo. Wallahi billahi, je ne connais pas. Hombo e hombo annduɗaa ton? Hombo e hombo? Ko Cellou Dalein, Alpha Condé. Ko ɓe non tun mi anndi ton, opposant. Go. Cellou Dalein e Alpha Condé, ko ɓen non tun annduɗaa? Ii, ko ɓe mi anndi opposant e numa. Ko mi anndi ɗo Alpha Condé no laamino. Laandi ko mi anndi kadi oya Doumbouya ittii mo. Ko ɗum ɗon. Ko yer ɗum ɗon mi anndi fii la Guinée. Parce que mi waɗaani la Guinée haa hannde, mi yahaani Conakry. Je ne connais rien là-bas. Rien. Wallahi billahi, hay mi wowlataa pulal no. A nani pulalal ngal ka. Ko mi e Ivoirien, ko Côte d'Ivoire. Parli ko français. O yimɓe ɓen ya parle ko français. Je parle même pas bien le pulaar déjà. Je parle pas bien le pulaar. Wallahi billahi, je sais, mais je fréquente même pas les milieux où il y a beaucoup de peuples. Parce que mi fayda ɗo, France ɗo, ko gooto tun mi jindata ɗo fayda. Goreejo an gooto. Mi yaata haaju, mi yaata fa, mi yaata nde nabo. Je ne vais nulle part parce que mi anndaa ko no waɗi non tigi, mi préféré wonugol ka coin mum, mais wallahi o histoire ɗo ɓe meelay mo tun. Mi anndaa non ko mbo miiƴani lan ko acte ɗo. Ko tuuningol la. Il veut gâcher mon nom, il veut gâcher ma réputation. Il veut gâcher ma réputation. O faala lan bonnande aduna an on. Oo ɗoo hey, o yii ka mi woni. Ma o yii wonki an ki ka woni. O waroyay lan. Parce que ko mo faalno ka, mo faala, il veut pas du bien de moi. Waɗɗo ɗum on. Wallahi billahi, je n'ai rien à voir dans ça. Je vous jure. Je vous jure. La mari ɓiɓɓe. J'ai deux enfants. La mari ɓiɓɓe ɓe ɗo. Si a yii lan liitude fii innocence an on fewndo, ko fii protégugol ɓe. Parce que je n'ai rien à voir dans tout ça. Wallahi billahi. Je n'ai rien à voir dans tout ça. Je ne connais même pas ce monsieur. Je l'ai jamais vu. Je n'ai jamais entendu parler de lui. Ta wullu, ta wullu, arrête de pleurer. Andi e min ga wulletaake de. Ɗo juste. Non, mi alay wullude. Mi alay wullude. Mi ŋaañoto tun woni. Mi alay wullude. Iyo, na minen ga wulletaake. Andi menen ɓerɗe ɗen no woyi ha. Jooni non, andi ko sikki mi ti resla. Jooni non ɓe yimɓe wonɓe ma yennude wi'a ko ono woni bonnude e fii rewɓe fulɓe ɓen. Aujourd'hui, il y a des gens qui insultent, je vois les commentaires. E an ko no marɗa ko wala fii ɗum ɗon, parce que aujourd'hui, ti ɓe tooñe quoi. Min faami, marɓe ɓen hakkil nder ga faami, parce que fewndo ni 9000 et quelques personnes ndaarude ma ɗo. Ɗa anndi ɗum ɗo ana sama kala, an ko no marɗa ko yewta fii mum? Non, min ko mi waawi ɓe haalande, So yimɓe yi'u information ni ko Facebook maa ko réseaux sociaux, ɓe hooloo ɗum, maa ɓe fuɗɗo publiude, maa ɓe yenna yimɓe. Parce que ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton. Ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton, yo ɓe renseigne taw moƴƴa si ɓe partage, maa ɓe publia goɗɗo mo ɓe anndaa. Ɓe anndaa vie makko, ɓe anndaa histoire on honɗum fuɗɗori. Mi ko ɗum ɗo mi mari ko mi haalana yimɓe ɓe. Yo ɓe accu wawgol non. Yo ɓe accu problème memminoo tun, ɓe ibboyo, hara ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton. Parce que ni ɗum ɗo ɓe tooñan few, mi anndaa on gorko. Wallahi billahi mi anndaa mo. Mi anndaa mo hannde, mi anndaa mo janngo. Mi, ey, konto mi yiyata o? Hey, gite mi yiyaani, konto mi yiyata o? Min, konto pays on mbo mi waɗi ko Sénégal, Côte d'Ivoire, Mozambique e France. Ko ɗi pays ɗo tun mi waɗi. Mi waɗaani la Guinée fayda. Kono o yaha, donc, alaa ko mi yiya o. Faransi ton. Ha? O yahay Faransi wonde. Min mi anndaa fii ɗum fof, parce que mi yaata e politique ɗo. Kala ko mooɓondire fii politique ɗo, mi yaata fayda. Mi alaa on temps. J'ai même pas le temps pour ça. Parce que si mi yehi ɗo golle, mi haray la ronki, si mi arti ɗo ko waalagol ma finira, ma defugol ñaama, defana pipo paytonde. Je n'ai rien à voir dans ça. Ah, hiɗa mari kadi fayɓe ne? Ila mari paykoy ɗiɗo, na wondi e maɓɓe ɗo. Je vis avec mes deux enfants. Si vous voyez que je lutte pour mon innocence, ko fii maɓɓe quoi, parce que muusude lan, lan tooña e hoore fiyun ko mi anndaa, hay mi hoydataa fii. Mi fini, bimbi mi tawi photo an no waɗaa ɗon. Min kadi mi ronku faamude. Mi ronku faamude. E Allah. Ɗon non ɓen waɗuɓe ɗum ɗon, ko honɗum marɗaa ko yewtaa fii ɗum ɗon? Parce que aujourd'hui, a holli men, a ñammiri, a anndaa. Non, billahi wallahi mi anndaa. Mi anndaa, mi wata, mi anndaa ko mi wowlata haa faamo nu quoi. Je ne connais même pas la Guinée. Je ne connais rien à la Guinée. Rien. Rien du tout. Seyni la Côte d'Ivoire, ii. Seyni la Sénégal, ii. Seyni la Mozambique, ma Afrique du Sud, ii. Ma France ɗo. Kono Guinée, c'est un pays même que je ne connais pas. Billahi wallahi. Je ne connais rien dans tout ça. Cette histoire de hibbi no e hoore an ni tout. Mi anndaa ko mo faala. Je ne sais pas qui a la haine sur moi. Ma mo faalana lan ko boni. Mi anndaa ko on non. Kono min ko mi numanotoo ɗum, ko mi wowlata e on non. Allah ñaawoye hakkunde min e makko. Si tawii ko faalandolan ko boni, mi accitii e junngo Allah. Allah woni wawɗo on, ko Allah ñaawata. Min mi tooñaamo hannde, mi tooñaamo janngo, la woni ka coin. Donc, mi accitii e juuɗe Allah. O photo ma publiaɗo ɗo. Comment les gens ont reçu cette photo? Je ne sais pas. Ko ɗum non min ñallinira ngal photo, parce que j'ai publié ça dans les réseaux sociaux aussi. La mari TikTok, la mari Snap, la mari, non, la mari Instagram kadi. E mi waɗa, ko fewndo ko mi tiiruno mo kadi, mi publiuno mo ka réseaux sociaux ji kadi. Donc peut-être, je ne sais pas comment c'est arrivé dans la main de la personne. Je ne sais pas vraiment. Wallahi billahi, je ne sais pas. Si mi innuma la andi hannde, si je vous dis que je sais qui a fait cet acte-là, c'est que je mens. Je ne sais même pas, je ne sais pas, mi hoydata ni ñande go mi fine, photo an exposé o ni ko piwun ko mi anda. Je ne pensais même pas à ça. Mais piwun, c'est fait, c'est fait. Je ne peux rien faire, sauf venir me justifier et clamer mon innocence dans ça, parce que c'est un fait très grave. Ɗum no koko hulɓinii ɓe woni e waɗde. C'est un cadre, c'est un ministre. Hein? C'est pas n'importe qui. Hannde, hannde, yimɓe makko ɓen no wayla yiwde mi, on sait jamais. Ka yaasi ma ka numa, ɓe yana e hoore an. Il me blesse, ɓe waɗa la masiibo. Ka, min ko ɗum mi ɓuri hullude. Si a yii hannde la clamude innocence, ko ɗum mi ɓuri hullude. Parce que la woni e paykurankoy ɗo. Su ɗon en français, fii yo yimɓe ɓen faamu, ɓe nanata pular ɓen. J'ai dit, si je viens pour clamer mon innocence ici, c'est que je suis innocente et je le fais pour mes enfants. Je vis avec mes enfants qui sont en bas âge. Si je viens ici pour parler de ça, c'est que je suis innocente. Je veux être claire là-dessus. Que les gens arrêtent de partager des fausses informations. Que les gens arrêtent de prendre n'importe quoi et n'importe qui, l'image des gens pour salir. Ils ne savent rien dans cette histoire. Je n'ai jamais connu cet homme. Je l'ai jamais vu de ma vie. Je n'ai rien à voir avec lui. J'ai jamais fait la Guinée, j'ai jamais fait Conakry. Les deux fois que je suis allée à Conakry, en Guinée, c'est au Fouta, direct, je suis allée dans notre village à Djountou. J'ai fait deux fois là-bas et je me rappelle, la dernière fois que je suis quittée, c'était en 2010. J'étais encore même petite. Donc, je vous supplie, tous ceux qui partagent ma photo sur cette affaire, je suis innocente. Je vous supplie de retirer ma photo dans cette histoire. Je connais pas ce monsieur. Je le connais pas ni d'Adam, ni de Ève. Je vous supplie, si vous voyez que je viens clamer mon innocence, c'est à cause de mes enfants, ma famille, tout ça. Parce que c'est un truc très dangereux. Très dangereux. On parle d'un cadre, pas n'importe qui. Pas n'importe qui. Les gens, ils peuvent me confondre avec la personne qui l'a fait et me créer des problèmes. On ne sait jamais dans la vie, là. Peut-être que le monsieur, il a ses petits ici, il a ses enfants ici. Les gens, je me croise avec lui, il me blesse ou bien il me fait du mal. Donc, moi, c'est à cause de ça que je suis venue me justifier ici aujourd'hui. S'il vous plaît, arrêtez de publier ma photo. Je n'ai rien à voir avec ce monsieur. Je ne connais pas la Guinée. Je connais Côte d'Ivoire, Mozambique, Sénégal et France. S'il vous plaît, je n'ai rien à voir. Je vous supplie de retirer mes photos sur les réseaux sociaux. Il y a une personne mal intentionnée qui me veut du mal, qui a fait ça. Mais le bon Dieu, il est grand. Il va payer ça tôt ou tard. C'est tout ce que j'avais à dire. Je n'ai rien à voir. Dieu, il voit tout. Je n'ai rien à voir dans tout ça. Je vous supplie de signaler aussi tous les comptes qui publient ma photo. Je n'ai rien à voir dans ça. Je vous jure sur la tête de mes enfants. Je vous jure, c'est eux qui sont plus chers dans ma vie. Je vous supplie de retirer mes photos sur cette affaire. Non. Sorry, sorry, sorry. Faut pas te stresser à cause de ça. Les gens ont compris la réalité. Donc, elle vous dit que c'est pas elle. Elle connaît pas Badi Djaribo. Elle n'a jamais été à Conakry. Donc, je vous demande surtout, tu connais un gars qui s'appelle Korboya, un communicant d'RTG? Non, je le connais pas. Je le vois seulement sur les réseaux sociaux. Je le connais pas. Je passe vite fait sur Facebook. Je le connais même pas. Je sais même pas c'est qui. Donc, musiɓɓe fulɓe wonɓe ndaarude, min mi waɗa ɗum ɗo pour que quelqu'un, parce que je voulais pas faire des actes, je voulais pas parler de ça. Et o andini on, o anda Baydi Jaribo. Et puis moi en personne, neɗɗo on si no haalude goonga, e si mo haalude fenaande, les humains doivent comprendre la personne. Kala annduɗo publie photo oɗo, hay sa lanndataako mo pardon, retiru. Sina ɗum, haray a tooñii mo. Parce que moi, ce que je comprends là, moi, je me demande, ko honno ɓe hendori photo ma? O photo ma, a meeɗi mo publide ka compte ma Facebook? Eh, mi publie mo. Mi fiyando ko mi tiri mo, mi publie mo ka réseaux sociaux ji an. Mi publie mo. Tu n'as pas de problème avec un homme? Tu me dis sérieux. A alaa problème an e gorko, ta hara y a un problème? Ɗum ɗo, j'ai pas problème, j'ai pas problème tiiɗuɗo, hein. Mais ɗa anndi tun, ça c'est possible, peut-être, parce que dans mon boss, anndi tun, worɓe ɓe naatay ɗon, draga ma, nde wonde mettinaɗaa ɓe, tu vois, ce genre de truc, ma bloka ɓe. Ɗum ɗo de, mi waɗi ɗum ɗo. Parce que min, si ɓe ari ɓe sonji lan haa feƴƴiti, si tawi mi welataa lan, mi bloqué. Min mi waɗi ɗum ɗo. Mais min mi sikkaano ɗi piiji ɗon. Min, en fait, ko huunde ko mi habbanooki, en fait. Ko mi habbanooki. Haa hannde mi, non, laisse tomber. Mi waawataa expliquude ɗum ɗo haa mi haala on ko honto ɗum ɗo hewtina. Ko Alla tun anndi ko honɗum mi wondi ni. Non, jooni non, moi, ce que je vais te dire, mi yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no heɗoo lan, et beaucoup de personnes ont compris un message. Peut-être aussi, c'est pas un garçon. On a, peut-être qu'a dit, on a un gorko. On sait jamais. On sait jamais qui est ton ennemi dans la vie. No wawi wonde kadi ko mo neɗɗo mo mi jallidata ɗo bimbi e kiikiiɗe. Anndi goɗɗo anndaa ko gaño mum woni. A anndaa woɓɓe are ɗo fiji ɗon jalo ɗo wonɗo suudu wooturu. Hare ko ɓe yiyata ka maaya tun ko ɗum ɓe ɗumanoto. Tu vois, on sait jamais c'est qui. Anga, parce que mi woɓɓe no commenta ɗo. Acca non hakke de, si mi landoriima non, parce que peut-être ça va. Tu n'as jamais envoyé un homme une photo de nu? Non. N'a pas un homme qui détient une photo de nu de toi? Non, jamais. Ok. Ok, ma sœur. Donc, je t'ai pas invité ici pour te publier ou pour te faire des trucs. C'est juste pour rassurer les gens. C'est pas toi. On t'a accusé. E marɓe ɓen kadi hakkil, faami. E min ko mi toroto ma, wata ƴettu ɗum ɗo, waɗa ko hoore ma. Mo bonna hula, faami ka. E min mi hulaagoy, ko woni tun, ko woni tun mi ko paykoy koy mi ɓuri ɗumanaade. Parce que mi faalaka goɗɗum heɓa lan ɗo, mi yalta ɗo goɗɗum heɓa lan masiibo e hoore fenaande. Paykoy an koy, anndi ko fii maɓɓe tun mi woni ɗumanaade. Kala ko mi nawri affaire ko fii maɓɓe tun mi woni analysude. Hannde hannde si goɗɗum heɓii lan ɗo, ko honɗum ɓe ɗumanoto? Ko min ɓe hooli. Ko min ko ɗum, ko ɓe, min mi anndi mi bona, mais si mi analyse de côté goo kadi, c'est très dangereux. Parce que on sait jamais. On sait jamais. C'est très dangereux. Parce que c'est pas n'importe qui. Ko ministre jo. Ko ministre jo. Si ko an waɗunoo ɗum non, est-ce que comment tu seras aujourd'hui? Je peux jamais faire ça. Jamais. Je peux jamais. Mi la woni contre ko goɗɗo humiliete e réseaux sociaux. Mawɓe amen ni raala ɗum ɗo. Siga ɗi piiji ɗo. Mi waawata, je suis pas capable de faire. Mi alaa ɗe ɓerɗe ɗon. Waɗugol humiligol ni goɗɗo. Jamais de la vie. Hay si ko gagnant, pire gagnant, mi waɗataa mo. Mi yelanaaki hay gooto siga mi yo wirte min ɗon. Jamais de la vie. Je peux jamais faire ça. Jamais de la vie. Hay si ko honno won on tigi waɗi la, mi waawataa wirtude ni goɗɗo. Baaba yimɓe, soro yimɓe, non. Allahu akbar. Min kadi ko mi neeneejo. Si ɓiɗɗo am waɗaama ɗum ɗo, mi sikki tun mi waaloto, mi warto. Billahi wallahi. Mi waawataa waɗde ɗum ɗo banni Adama. An non o debbo waɗuɗo ɗum ɗo, toi, tu le qualifies comment? Mi anndaa de ko mbo waɗi ɗum. Wallahi billahi, mi waawataa accusude hay gooto, parce que min mi anndi tigi tigi accuseede no muusi. Mi waawataa accusude hay gooto. Mi waawataa innde ko gorko waɗi, mi waawataa innde ko debbo waɗi. Mi alaa on preuve ɗo. Mi tooñataa hay gooto. Mi anndaa hombo waɗi vidéo mawɗo on ka yaasi. Billahi wallahi. Ɗum ɗo ko mawɗo on e Dieu on e Alla anndi. Ko an ɗo mi waawi wolude. Mi anndaa, mi waawataa tooñude hay gooto. Mi anndaa ko no vidéoji makko ni hewtiri ka réseaux sociaux. Mi ko mi anndi tun, je suis innocente. Yo ɓe ittu photoji an ɗi, yo ɓe ittu innde an nden e ɗum ɗon. Wallahi billahi, fus mi anndaa en. Fus, je ne sais rien de ça. Donc, on a compris ton message. Wonɓe innude mi noddu Bayde Jaribo, Bayde Jaribo, on s'est vu aujourd'hui, on a dîné ensemble. Et on s'est rencontrés à Dubaï. J'ai parlé avec sa fille. No woodi piiji, min mi waawataa ɗum lanndagol goreejo baaben an. Donc, chaque personne a son comportement. Il y a des choses, mi waawataa lanndaade Baydi Jaribo ko feƴƴini hakkunde makko e debbo. Parce que mi waawataa lanndaade ɗum baaben an. Donc, l'humain, même si pas, mais ils sont faits. Mi waawi wano Baydi Jaribo ko honno ɗum feƴƴiri. Moi, je peux le demander ça. J'ai quelle méthode pour... Mais Accee naɓon hoore mon ka hewtuɗon ɗon. Min naa mi jugejo. Et aujourd'hui, il y avait beaucoup de personnes qui besoin de contacter Baydi. Aujourd'hui, moi, je les page. Oh, depuis, toi-même, le moment que vous, j'attends que je me prépare, parce que mi woodi piiji ta naatu ko alaa e laawol ma. Ma vie, c'est ma vie. Ça peut m'arriver un jour. Je vois qu'aujourd'hui, beaucoup de personnes attendent ça de moi. Sa yi min tun miɗo ɗo. Jiwɓe no waawi waɗo wa ndiya. Kono a yi'ataa jiwo ka chambre. Kono mo reenaaki ɓe, ɓe huuway mo yiite. Sabu na wanaa fow anndi hoore mum. Yeah. Ɓee worɓe marɓe puissance fow, marɓe power, ko rewɓe ɓen lancitata ma ɲande goo, hara kadi ko an waɗi. Parce que a waawataa jogaade piiji ɗiɗi ɗi noto ma. Min ko mi torotoo worɓe ɓen, ɓe personnalité publique. Gooto innataa ta waɗu ko boni walla ta ronku waɗude. Kono milieu mo wonɗaa woo, reste conscient. Sa wonaali conscient, ko ko alanaa wonanaa lancata ma. Sa ndaari ɓe waɗooɓe ɗo blog fof, problème maɓɓe fof rewɓe. Moi, c'est pas ma vie. Aujourd'hui, les premiers blogueurs guinéens, africains, naatuɗo ka palais royal à Dubaï. Je suis le seul. Pourquoi? Beaucoup de relations, beaucoup de respect. Moi, je ne me ridicule plus pour des personnes que je connais pas. Aujourd'hui, je me crée pas d'ennemis pour une histoire que je connais pas. Ça me fait mal aujourd'hui de te voir pleurer. Mais aujourd'hui, je sais que quand tu passes par ma page, il n'a pas faux heɗoto. Kono plusieurs vont entendre et beaucoup aussi vont comprendre, c'est pas toi. Mais e nder ɗum ɗo fof no woodi kadi ɓe faalaaka hoolagol parce qu'ils se connaissent pas. Min ko mi toroto gorko e debbo. Anndu mo yaadata. Suɓa ko gera, suɓa ko jooɗoɗaa. Haajuuji maa ɗin marsay. Sa jokkondiri e mo jokkondirɗaa o, ko kun alanaa, wonanaa, bonnanta ma aduna ma e fimere fus. Sabu vidéo on kun 16 secondes. Hannde, ça gâte pour beaucoup de personnes. Hannde innde ma no bonude ka annda. Et la personne qui a fait, on no regrette ni, hay si tawi ko o huɗaaɗo. Ɓe yahay keefeero si wari goɗɗo, o yi'i o waalike. L'humanité dit la personne qui va regretter. Kala waɗɗo ko duwa ka waɗugol, on tigi waɗay ni. Min ay hannde aɗa yiida lan e jiwo e hoore laawol. Hannde goɗɗo no publier photo na min e paygo sa on a rencontré. Jamais je n'accepte pas. Parce que koko lannata quoi, en fait. Min ko mi toroto ma, avant que tu quittes, je te demande de ne pas prendre ça en tête. Ko yiɗa Allah waɗi e hoore ma kon fof, anndu feƴƴi. Ayne, à ce que je vais te dire, sois simple. Peut-être, mi anndaa vie ma ko hannde go'o yewtuɗen, ko goɗɗo woni sabu. E yimɓe buy haali fii ɗum waɗi pour avoir de buzz. Moi, j'ai rencontré avec Baydi, on a échangé. Il m'a dit ce qu'il m'a dit. Beaucoup de personnes suivi la vidéo. Vidéo on no ɗo. Min ko mi toroto ma. Jamais, plus jamais, ne te victimise pas. Tawa ƴettude ɗum waɗa e hoore ma, ɗum wonana ma nawnaare. Peut-être, ça te donne des soucis. Peut-être, ça te fait perdre ton travail. Min ko mi toroto ma, jokku haaju ma. Et les gens ont compris, et reste tranquille, et ne prends pas ça en tête. Aussi, mi nata fo ittay, kono plusieurs personnes qui vont voir cette vidéo, ils vont supprimer ta photo. S'ils sont dignes, hiɓe mari bandiraaɓe e neeniraaɓe. Si ɓe anndi tooñe wela, min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana ma. Si tu as quelque chose à ajouter, tu peux ajouter, on va laisser les gens. Non, min mi alaa ko mi wowla ɗo ɓuri ɗum ɗo. Ko an ɗo mi waawi wowlude. Min ko clamugol innocence an ngo mi ariri ɗo. Parce que fayda ndi o affaire ɗo gila fuɗɗi, ɓe fuɗɗi publiude ɗum ɗo, mi alay ɗaanaade ko regret. Parce que image an ngo no tourneede, ko photo an woni circulde partout. Min ko mi toroto tun yo ɓe accu yi'ugol ko ɓe yi'i yo ɓe publia ma ɓe yenna, ma ɓe partage. Yo Yo ɓe anndu taw ko honɗum woni nder to, parce que min ko mi tooñaaɗo. Wallahi billahi ko mi tooñaaɗo. Ko mi tooñaaɗo. E kala waɗɗo o montage vidéo, ma montage ka kooli photo an e o. Wallahi billahi. Hay si ko sabu ɓiɓɓe amen on tigi yoɓay. Parce que mo hersinii lan. Ko ɓiɓɓe amen kadi hersini. Billahi wallahi. Min ko ɓen tun mi woni protéjude. Si a yii na yalta ɗo e ɗuma mi wowla. Ko mi faalaaka ɓe jannda ɗo, ɓe nanira lan piiji. Manuma parce que min mawɓe amen neyiraa lan ɗo. Min mi neyiraaka ɗum ɗo few, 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 few. Mi waawataa wirtude ɓanni Adama. Hay si tawi ko hombo mi waawataa. Parce que mi miijtoto si tawino ko mi waɗanoo, ma ɓiɗɗo an waɗanoo. Hay gooto yiɗaa wirteede. Ko an ɗon mi waawi woni. Ok. Et ne te décourage pas, la vie, c'est quelque chose qui va, ça va passer. Comme il no ma kontu. Atama ponani. A nani? Eh, mi wowle kadi message. Ko en français kadi mi faala wowlude fii ɓe nanata men pular kadi. Parce que woɓɓe no nanta pular, ɓe partage ɓe no photo ji an ɗi. Je veux vous demander juste de supprimer mes images, s'il vous plaît. C'est moi la fille qui a été accusée d'avoir publié le ministre. Je le connais ni d'Adam, ni de Ève. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je vous demande. Tous ceux qui m'ont insulté aussi, je laisse tout dans la main de Dieu. Je vais insulter personne parce que ma famille ne m'a pas éduquée comme ça, à insulter les gens comme ça. J'ai été élevée dans une famille humble. Moi, tout ce que je vais vous demander, tous ceux qui ont partagé ma photo, je vais vous dire que ça a été fait, c'est un montage qui a été fait. Je suis coupable de rien, je ne connais même pas ce monsieur, je ne connais pas la Guinée. Je suis allée que deux fois en Guinée et c'est à Djountou dans mon village. Je ne connais pas Conakry. S'il vous plaît, supprimez mes photos qui sont en train de défiler. Tous ceux qui m'ont insulté aussi, sans savoir la vérité, je vous pardonne. Wallahi billahi, mi accanii on, je vous pardonne. Ko mi toroto tun, yo ɓe wallin haala ka, yo ɓe ittu photo ji an ka réseaux sociaux. Je n'ai rien à voir avec ce monsieur. Enlevez mes photos sur cette histoire. Je ne connais pas ce monsieur. Tous ceux qui m'ont insulté, je vous pardonne aussi. Dieu fera le jugement dernier, Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci. Et compte sur moi et compte sur mes abonnés. Ok? D'accord. Il faut aller, faut pas te. Ok, ok. Faut sourire d'abord. Ok, d'accord. Faut sourire même. Et regarde-moi, eh, Daranga. Diallo, non? Mi wata ndaarde goɗɗo tigi. Wallahi mi wata ndaarde goɗɗo tigi. Ah, merci beaucoup. On se reprend encore. Merci. Ok, merci. Au revoir. Ok.